Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng gagantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, oras mo ng liwanag sa atin ngayon. Istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, ang sakit
Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Morning po kay Wad Maben Bigas para Congresswoman, kay Tope, kay Ma'am Tess, kay Ma'am Kasim Luz, Ma'am Nilia Marcaida, Ma'am Anita Aquino. Good morning, Bicolandia. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ang unyang pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 4 na kita tabi papachoy kang bulan na Setyembre taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod do ang oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 4. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo tabi papachoy paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tatabian sa tuyang mga sadiri. Wara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Dapat permisa na maugma tabi Wad Maben tapos sa Topi. Maugma na magayon pa. Kaya permita sa nang ingatan ang sadiri ta. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan na parahay natabi kita. Parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Amen, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw. Bala ka na tabi, Lord ha, igiya mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami masala. Bala ka na, Lord. Thank you, Lord. Oy, mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kan pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. Siyempre, magayon, sabi ni Wad Maybe. And mga tugang, bawal tabi ang kidit, ha? Bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Good morning tabi Sir Pedrito Perez. Ingat tabi sa Gabos. Kay Ramil Banyares sa Barbacena. Watching from Valenzuela. Kumusta tabi ka mo dyan sa Valenzuela? Kumusta tabi? Pigbaha tabi ka mo dyan. Iringa tabi ha, Ma'am Cecil Nolasco, good morning. Oy, ingat-ingat tabi ka mo ha, tamaski na nga ni so bagyong si Enteng nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Kaya lang guyod-guyod tabi kay ni Ma'am Cecil so habagat. Kaya kasudma, grabe baga tabi tupi, grabe tupi so paros. Grabe, So, ingat tabi kita sa may mga dyan sa may parting NCR. So, iba day patabing klaseng ngunyan ta lubog pa sa baha. And may mga pag-uran-uran patabi dyan. Kaya ingat-ingat na lang tabi sa mga kababayan ta dyan na di. Manangaya ta mamahaw. Ano nga yung pamahawan ta? Sabi ni Wad May Binday, kapanganing yan nagkakaluto, nangangagda ka na naman kay pamahaw. Ito pala ng pamahaw, magmaritis. Maritis daw ngayon kita. Oy, kumusta tabi ha? Salamat sa satuyang kagurang nanta. At least kita digdi sa Bicol area. Partikularmente po digdi sa probinsya kang Albay. Medyo okay kita digdi ha. Medyo dyan sa Naga City. Nagbaha. Pading Mayo. Nagbaha dyan sa may parting Naga. Mala nga ni may gadan. Yo. Di sa ibang lugar, bata sa ibang mga paraumata, gari madali na mag-arani, rinapado. Sus Mario Sip. Rimate na naman sa mga paraumata. Medyo maswerte kita digdi sa probinsya kang Albay. Sa mga para umata digdi, bata nagbuburungan na sa mga paroy tabi Wad May Bin baga. Pag nagbiyahe kali dyan sa may parting Tabako, pasiring dyan sa Tiwi, so iba nga ni nag-aarani na. Yo. Kaya maswerte. Kumparata duman sa ibang lugar na talagang binaha o dahil nakimapakinabangan kan mga pananom ninda. Yo. Gura no sa nangayakan ng itaw kan sa tuyang gobyerno. Bata ngaya so ipinang gastos ko dyan, ipinangutang ko sa Bombay. No. Tam Bombay, maski bagyo, maiguson magsingil. Wala mga napalta. Bata ngaya pinangutang ko sa Bombay. Paano ta kaya? Sige tabi mga tugang anon sa tuyang mga riparong niya na Miyerkules. Oy, so mga biyahe po kang barko digdi po sa may parting Bicol area. Balik na po sa normal pun pakasudma. Diyan sa may parting Matnog, diyan sa Tabako. So biyaheng Pakatanduanes, so back to normal na. Yo. Ang DSWD Bicol databi mga tugang pig-asigurar na igwa databing bastanteng supply ning relief goods. Katakod po kang epekto ni Bagyong Enteng. May relief tabi topi. May relief duman sa mga naapektaran kang Bagyong si Enteng.
Yan naman niya, dahil naman ako malista. Kasi naman niya naglista. No. Pag igwaki relief, ilista nindo gabo. Dahil na ngaya paglistakan kay Manimok Sulbutan at announcer baga ngayaan. Yan eh. No. Yan ang problema pag-arog kayo niya. Di maski tupad, akap, dahil kita nakakadali. Dahil kita permi ka-intra. Ay pangyari. Oy, uni daw tabi mga tugang ha, mga biglaan tabing pagbabaha sa ibang lugar. So day baga pigaasahan. Yun na nangyayari ngunyan na de. Ngaya daay man niya kami dati tigbabaha, ngunyan niya pigbabaha na kami. Ano po ang satuyang mga dapat ihanda kung igwa po ki arog kaining paabot na raot ki panahon. No? Dapat parati kitang handa tabi tope. Dapat igwa kitang aram. Tabintahi po ang may aram. Na kung wala kang aram, paparagasod ka dyan ki-rescue. Maray lamang kung ikasan ang i-rescue. So dapat igwa po kita ki-aram. And kabisado ta na bagatabi ang sa tuyang mga lugar ay ngaya digdi pag kuminusog ngayang oran maba digdi. Ano ang dapat nagiribuhon ta? Pag i-restoryan ta yan ta. Kita bagang mga Pilipino pag may nangyayari, pag may natigbak o may babasulon kung sisay. Barasulan ang pahit. Sukat ngaya dahil mo binantayan sa panahon. Kanya-kanyang barasulan iya. Dapat may aram kita. Kunday kitang aram, ngangan luwas takaan. Lalo na po sa mga barangay officials. Dapat po may aram kamo. Takon wara kamong aram, nganga maluto ang kaipuaninda. Oy, ang Pideya Bicol databi mga tugang. Pigmamanmanan databi ining mga beef baga beef store na posible databing nagbebenta nin may marijuana extract. Nauuso baga ining unyan tabi Ma'am Cecil. Ining beef. Ako daw ko maski dai daw ako. Makiuso daw ngayon kita ta. Dahil man niya kita nagsisigarilyo, python ta daw ngayon ni. Pag nahiling ngayon kitang nagsusuro singot-singot man kayo ni, apo doon man kitang maurag. Mas kitios. Minasakay man kita sa mga uso-uso. Adi. Pagbabantayan databi yan kang Pideya. Bicol. Gari ngaya baka ngaya may pigsasabay na ngayang marijuana. Yang mga beef na yan. Maray nga ni si Wad may binta dahil man nagbibip ini ano sana kaini ang bisyo ni Wad Maybin magkao. Ayaw man sana ang bisyo kaini magkao. Kaya lang tabi tope ang bisyo ni Wad Maybin magkao dahil man nangangagda. Dapat mangagdaman. Bako. Sabi ni Tope, daiman nga bagyo ta, bako man kami close o kaya ugos kang paralista. Yan ang problema. Pagrelistahan, day nakasabay. Ayan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga reparohon ngunyan tabing Miyerkules. Digdi po sa laugan sa tuyang programa. Alas 7:21 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time.
Mga tugang mga kabayan, pasalamatan ta namunan sa tuyang mga katuwang digdi po sa tuyang programa. Serbisyo Asin Ripa. Oy, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana iyan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Siyempre kay Madam Maylene, Ohayo gozaimasu, ingat tabi perme. Salamat. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao. Kang probinsya ni Albay, may forever po sa Albay. Kasabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Siyempre yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Kay Busbab dyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto. Bako tabi sa wete. Sa loto kita magtaya. Tamay chance lamang kita maging milyonaryo. Bako ngayon tabi kay Idol Sir Ryan Llenaresas. Dyan sa Albay Regional Training Center kang Philippine National Police. Mabuhay po kamo dyan. Yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Dali ng Pasko adi. Alas 7:24 na. At sa tuyang Philippine Standard Time, aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dahil na tabi magparabarasulaan. Sige, konta mo na linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, ako pumuli si Benison Estareja at meron tayong update regarding pa rin sa ating minomonitor na si Severe Tropical Storm Enteng with international name na Yagi ngayong alas 5 ng umaga, araw ng Miyerkules. Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Enteng at huli itong namataan around 265 kilometers west-northwest ng Ilocos City, ng Ilocos Norte ngayong alas 4 po ng umaga. Lumalakas po ito sa ngayon na from 95 kilometers per hour kagabi ay naging 100 kilometers per hour na po yung lakas na hangin, malapit po doon sa kanyang sentro at may gustiness hanggang 125 kilometers per hour. At sa ngayon po, mabagal itong kumikilos pa west-northwest, papalayo po ng ating kalupaan, nasa West Philippine Sea pa rin po ito sa ngayon. Subalit, asahan pa rin natin ang epekto ng southwest monsoon or habagat na siyang ini-enhance or pinapaibayo nitong si Bagyong Enteng at knowing nga na ito ay mabagal sa ngayon at lumalakas, ay magpapatuloy pa rin po yung minsang malalakas na ulan sa western sections ng Luzon, kabilang na rin po dyan ang Metro Manila. Sa ngayon po, as of 5 in the morning, meron tayong heavy rainfall warning na nakataas. Orange warning po dito sa lalawigan ng Bataan. So ibig sabihin po, meron tayong intense rain simula alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Habang meron naman tayong yellow warning or heavy rains dito po sa Zambales, Pampanga, Bulacan, and Metro Manila. Kaya naman, mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at dun sa mga magbabalik po sa eskwelahan at sa mga trabaho, ay make sure po na meron tayong dalang pananggalang sa ulan gaya po ng payong or kapote.
Samantala, base na rin sa ating latest satellite animation, patuloy yung monitoring natin sa mga cloud clusters dito po sa may silangan ng Luzon, pero wala pa naman sa mga ito ang posible maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. Ito po yung pinakahuling track at latest track po ng Pag-asa regarding dito kay Bagyong Enteng. Inaasahan nga nakikilos ito pakaliwa or westward dito po sa may South China Sea and the southern portion of China. Pero sa ngayon po ay medyo malapit pa ito sa ating kalupaan sa may West Philippine Sea at around 200 to 300 kilometers away po from Ilocos Norte. Yung ding taglay na hangin ito na malalakas ay lumalayo na po sa ating kalupaan, so wala na yung direct effect. At yung pinakamalakas po na hangin na dala nitong si Bagyong Enteng ay offshore na rin po. Kaya naman wala na tayong nakataas na tropical cyclone wind signals in any areas of northern Luzon. Sa ngayon po, bagamat nakalayo na nga or nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Enteng, magpapatuloy pa rin po ang malalakas na mga pag-ulan sa susunod pa na 3 araw. Epekto po yan ng southwest monsoon. Asahan pa rin yung heavy to intense rains or 100 to 200 millimeters na dami po ng ulan sa 4 na probinsya, kabilang na dyan ang Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro ngayong araw po at bukas. Samantala, meron naman tayong moderate to heavy rains or around 50 to 100 millimeters na dami ng ulan ngayong araw sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, and Benguet. Habang ngayong araw at bukas, possible pa rin po yung moderate to heavy na mga pag-ulan dito sa mga lugar po sa may central southern Luzon. Kabilang na dyan ang Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, gayon din ang Cavite, Batangas, Rizal, Laguna at hilagang bahagi ng Palawan, kabilang na po ang Calamian, Cuyo and Cagayancillo Islands. So ito yung mga areas na most likely magtataas pa rin tayo ng mga heavy rainfall warnings and rainfall advisories sa susunod pa po na 2 araw. Samantala, pagsapit po ng Friday, September 6, bagamat malayo na sa ating kalupaan itong si Bagyong Enteng, magpapatuloy pa rin ang epekto ng habagat sa western side na lamang ng Zambales, ng Luzon, kabilang ng Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro, pero more on mga moderate to heavy na mga pag-ulan lamang. Sa mga nagtatanong kung compared po as yesterday, ano ba yung mga magiging pag-ulan po natin for today? For example na lamang dito sa Metro Manila, halos magkasing dami lang po yung mga naging paulan kahapon sa magiging paulan ngayon. Yung nature ng mga paulan natin, hindi po tuloy-tuloy na malalakas na mga pag-ulan, pabugso-bugso yung malakas na ulan, and light to moderate rains ang iral throughout the day. At makulimlim pa rin po magiging panahon, Metro Manila at itong mga kalapit na lugar sa may Central Luzon and Calabarzon. Sa natitirang bahagi po ng ating bansa, meron pa rin mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms doon sa mga nearby areas nitong mga nabanggit natin na lugar. Kabilang na dyan ang Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, parts of Bicol Region, Quezon, and Aurora, habang ang mga hindi pa natin nabanggit na lugar dito sa Luzon, Visayas, and Mindanao, pagpapatuloy pa rin ang fair weather conditions or bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap na kalangitan na sinasamahan lamang po ng mga pulupulong mga ulan at mga localized thunderstorms na nagtatagal lamang po ng 1 hanggang 2 araw. Sa susunod po yan na 3 araw. Samantala, severe winds o yung mga malalakas na hangin mas magiging evident po at mararamdaman natin ngayong araw dahil po yan sa habagat na siyang pinalalakas nitong si Bagyong Enteng. Meron tayong mga gusty conditions today and tomorrow sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Isabela, Aurora, gayon din ang Zambales pa rin at Bataan, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, buong Mimaropa, gayon din sa buong Bicol Region, hanggang dito sa may Western Visayas, Negros Provinces, and Northern Samar. Kaya naman po, patuloy na paalala sa ating mga kababayan, dun sa mga magiging pag-ulan po natin sa susunod na 2 araw, mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha, lalo na sa mga low-lying areas. And then may mga areas din po na hindi madalas binabaha na siyang babahain din po knowing na nagkaroon tayo ng mga paulan nitong mga nagdaang araw. Mataas din ang chance na magkakaroon tayo ng pag-apaw ng mga ilog dun sa mga maliliit po na river systems po natin. Mag-monitor po tayo lagi dahil possible po upstream sa mga kabuntukan, nagkaroon ng mga pag-ulan na biglang bubuhos po sa downstream areas. At sa mga bulubundukin na lugar, make sure po na nakamonitor din tayo sa mga posibleng pagguho ng lupa, knowing din po na saturated na yung ating mga kalupaan at mga kabundukan dun sa mga areas ng Northern, Central Luzon at maging dito rin po sa may Calabarzon and Mindoro provinces. Lagi po makipag-coordinate sa ating mga local disaster risk reduction and management offices for possible evacuation at makipag-coordinate din sa inyong mga local chief executives, barangay chairman,
mayors and governors for possible suspension po ng inyong mga klase at trabaho. At para naman po sa mga banta sa matataas na alon, asahan pa rin yung hanggang 4.5 meters or nasa 1 kalahating palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon dito po sa mga baybayin sa Hilaga at kanlurang parte po ng Luzon. Asahan yung hanggang 4.5 meters over Batanes, baybayin ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, bahagi po ng Pangasinan, gayon din ang northern coast of Cagayan, kabilang ng Babuyan Islands, pababa ng Zambales, Bataan, and Lubang Island. Kapag meron tayong gale warning, most likely po suspended po yung sea travel for small sea vessels at pinag-iingat naman yung pamamalaot ng ating mga kababayan na may malalaking sasakyang pandagat. And in other areas, wala naman tayong magiging problema in terms of sea travel. At bago tayo magtapos, meron po tayong Tropical Cyclone Threat Potential Forecast na inirelease po ng Pag-asa every now and then. Ngayong araw po, hanggang sa susunod early next week, around Monday, ay possible po na may mabuo tayong 2 weather disturbances. Yung isa, within that cloud clusters na ating pinakita dun sa ating satellite animation, sa may silangan po ng Northern Luzon, possible na may mabuo dyan na low pressure area. Pero yung general movement po niya ay pahilagang silangan or papalayo ng ating kalupaan. So wala itong direct threat sa ating bansa. Subalit, posible magkaroon ng minimal lamang po na enhancement ng habagat from Friday up until weekend. Ngayon, darating na weekend po, possible din na may mabuo na isang weather disturbance or low pressure area sa malayong parte ng Mindanao sa timog ng Guam at kikilos po pahilagang kanluran hanggang sa makalapit po ng Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Lunes. Then pagsapit po ng Tuesday next week hanggang sa weekend next week ay possible po na mabuo ito as a tropical cyclone at posibleng kumilos ito west-northwest papasok ng ating par hanggang sa makarating po ng Philippine Sea at maring magkaroon ng enhancement ng southwest monsoon or habagat. Base sa ating latest potential forecast, mababa yung tsansa na ito ay magla-landfall. Subalit yun nga, inulit natin, magbabalik po yung mga paulan lalo na po dito sa may parting western sections ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Regularly po pinapalitan or nagbabago po yung ating threat potential forecast 2 hanggang 3 beses po per week. So make sure po na lagi tayong nakaantabay sa ating mga updates. At yan muna ang latest. Mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Asin sa pagmata, tapos Okay, salamat tabi Pag-asa sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Alas 7:34 na. So, mariiyan tayo ki advance na forecast sa Pag-asa sa next week. May 2 pigbabantayan na posibleng mabilog na LPA. Sarap medyo nasa taas, medyo salbado kita dumaan. Pero sa pandua, gari doro delikado. Ano ngayang gibuhon ta? Di mga G. Mga G. Magpreparar, maghanda. Dapat igwa ka kiaram. Yun. Ang pinaka-importantihon ta. Dahil tamang pwedeng mapugulan iyan. Dahil tamang pwedeng apod kayo ni kudalan ang perimeter kang Pilipinas. Aning dahil nga maglog subagyo kudalan ta. Bakong iyo tabi mamlis manlapas kapos abalon. Bako. Alas 7:36 na mga tugang mga kabayan. Di bago kita magpadagos kang programa, ma-break mo na kita ha. Sa pagbabalik tatabi mga tugang.
sa tuyang mga reparohon ngunya na Miyerkules. Yo. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga importante sa ng pagirumdom. Ditman sa rin. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninpa. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ni Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 40 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha salit sana pero malanit. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan.
Ang oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Yeah. Balik po mga tugang, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Anyang pungal daw kita ni Miyerkules, Wednesday na po, petsa 4. Kang bulan na September taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9 kay Madam Lily Lopez Asilo. Gandang umaga tabi, Bicolandia. Good morning man tabi sa Indo dyan. Daro-diretso na po kita mga tugang. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, sadit sana pero malanit. Good morning tabi sa imo. O di balik na po kita mga tugang sa programa. Sa mga taga Tercer Distrito po kang probinsya ni Nalbay, maray na aga tabi sa Indo dyan, kumusta po kamo? Pipa, kumusta po kamo kan sa indong payabaon indong congressman? Dyan sa 3rd District, si Congressman Didi Cabredo. Payabaon kan mga taga Tercer Distrito. Si Kong Didi Cabredo. Kaya lang sa aga, igwapo ka mo scheduled power interruption. Kaya ko kumusta ko kamo. Padadagit na naman kayo ni so. Best friend ko dyan na si Doktora. Da kuryente ka mo sa aga dyan sa substation kan Ligaw, Peder 2, September 5. Alas 9, sundo alas 5 nin hapon. 9 a.m. to 5 p.m. Diyan iyan sa substation kang Ligaw, Peder 2. So mga nakakonektar tabi sa substation kang Peder 2 dyan sa Ligaw. Diyan iyan sa Barangay Layon, Paulong, and Tuburan. Tapos dyan sa Ginobatan, parte kang Ginobatan, Kamalig, Hubilyar. So, alas 9, sundo alas 5, din hapon. Igwa ka mo ki-power interruption sa aga. September 5. Di tsaga-tsaga sana muna tabi sa mga taga Tercer Distrito. Arog talaga kayan. Pigpapaikot-ikot man sa naya. Mga nasaro naman kan sa 1st District naman. Okay, sige. Arog talaga kayan. So, mga biyahe tabi sa mga pier kang Bicol area, balik na po sa normal na operation. Normal na operasyon tabi, Sir Lawrence Mendoza. Matapos na magpasali man si Bagyong Sinteng. Kundi sabi kang Pag-asa, Sinting maski ngunya na aga nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility, si Inteng pigguguyod pa suhabagat. Kaya baga kasudma ngani, grabe suparos. Plano ko kuta kasuudma tabi Sir Lawrence Mendoza magburbike. Kudi garitig tatalbo ako. Dahil lugod na lawo sa pagburbay ko. Di grabe ang paros. Yan, pag may paros, sigurado igwayang permiki may mga kalat-kalat na pag-uuran. Okay, so mga biyahe po sa mga pier, matapos na stranded so nagkakapirang mga pasahero, balik na po sa back to normal na tabi. So dyan sa may parting Tabako, may mga na-stranded man dyan, pasiring naman sa
probinsya kang Catanduanes, o di normal na tabi ang biyahe dyan. Yo, siring man duman sa may parting Matnog. Yo, balik na tabi sa normal. Une, baya, sabi kang DSWD, igwada ki bastanting igwada tabi ki bastanting supply ning relief goods. Sir Lawrence, katakod kan so epekto baga kang bagyong Sinteng. Sabi yan kang Department of Social Welfare and Development Bicol. Igwada tabi ki bastanting relief goods ang sa indang ahensya ngunyan na nagpapadagos tabi ang pagrapado. So pagrapado kaning si bagyong si Enteng. Sabi yan mga tugang ni Sir Norman Laurio, ang Regional Director kan DSWD. So padagos databian sa indang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno kang kada probinsya kang Bicol, partikularmente duman po sa lugar na mga binaha. Kaipuhanin magkakanigong asistensya. Sa inyo mga pigbaraha, Ma'am Minda Bormeo tabi, Madam, good morning tabi sa imo. Ang grabing binha dyan sa may parting Kamsur. Dyan sa may parting Naga. So sabi pa kang opisyal na nakapag-distribuer na databi sinda ni nasa 2,000 na family food packs para po sa mga residentes po na naapektaran po kang bagyong si Enteng dyan po sa Naga City. Talagang Sunaga. Naga City, Sunagulpi. Sigwaman databi kay 130,000 na family food packs sa Bicol ang ipapalakop sa 50% kang 114 na LGU na nagkaigwa po kay preposition na food as in non-food items sa o na preparado po para po sa pag-distribution. So, antes pa man da subuot maglaog sa par ang bagyo, preparado na tabi ang DSWD Bicol. Kung saan igwatabi inin 5 milyon na standby na pundo. Sabi pa ang katugang kang sa naunambitan tang opisyal na nakapagtao na database sindanin mga hot meals para po sa mga stranded na pasahero, sa mga pantalan, sa mga pantalan, and nakatutok ang sa indang ahensya sa mga lugar na apektado po kang bagyong si Enteng. Mamlit Yap Agire, kumusta? Baka ngaya naghahanap ka mo ki relief. Dahil man niya kami linista. Ano ngaya tabi kap may relief nga lamang kita. May bagi-baga ngaya. Ngata ngaya apektado ngaya ka mo. Yan tabi mga tugang ang sabi kang sa tuyang DSWD Bicol na preparado igwang bastanting food packs dyan sa may parting Naga Sunagulpi, ngani may sarong aki na nalunod. Igwa pa ki casualty, may mga casualty. So yun yan mga dapat na pigaantabayanan, and ini dapat ang mga pigahandaan, lalo na po dyan sa satuyang mga barangay. So dapat kuta na ang preparasyon puon tabi sa barangay. Ang pag-abot na sa munisipyo, dordakula na. Dordakula na ang sa imong reparohon. Pero kung sa mga barangay officials, si barangay chairman, preparado pag ingin kaso igwatabi ki maglaogo ng mga kalamidad, daing problema. So makakagian iyan pag-abot sa trabaho sa LGU. So dapat kaya arog sa tabako gari nagsireminar pa sa naso mga kapitan para po sa mga kalamidad. O kaya dapat
may aram. You know? So may araman, pero dapat da ini napupundo. Ining pigapuntang disaster preparedness. Kaipuhan na maray inita. Gari man sana ini so pagkaunta na oral daw dapat dahil tamalingawan so pamahaw, pangugto, pamanggi. Bakun sige sa nakitang kara. So dapat aramta nganing kumbaga bago naman ini bago sa tuya. Halimbawa ngaya dyan sa barangay ta, aramta na napigbabaha kita. So dapat aramta na kung sera isay, so dapat na inot na iibakwar. Dahil ta na paghalaton pa, na magguruho pa dyan so sa indong mga diki. Dahil nga ta masarig naman niya digi so diki. Masarig naman niya si diki digdi. Dahil nangyay kita maibakwar. O yun yan, kaya nagkakaigwa ko po kikwaswalti. Nasusobrang kita sa tiwala. Yan ang mga arugkan. Ito pala sa laog kang diki. Dahil naman kilaog. Kaya biglang duminakol sa tubig, nawawa sa diki. Dumana. Paano yan kung banggi? Yan. Yan. Pag may mga pangyayari, lalo na kung madiklom, ay tapos kita dyan. Kaya dapat mas bintahi po sumay aram. Lalo na po sa tuya, sa mga individual. Dahil po kita mag-asa sa mga barangay officials ta. Diyan sa harong nindo dapat igwa ka mo ki mga plano. Halimbawa, diyan sa barangay nindo, digdi nga sa mo pigbabaha digdi. Ano dapat mga giribuhon nindo? Ang inot na isipon indo so papa. Papa. Suka kanon. Kung mapipwede ilag na nindo sa sarong laugan, nadai siya madumog. Ano ngayang mga papa ang dapat asikasuhon? Bako sana na ipreparar, dapat ilaog nindo duman sa dai madudumog. Halimbawa patuson. Ta kung magtubig man, maski maglataw-lataw iyan, magagamit pa nindo. So sinalba man nindo nga so papa nindo na dumugman. Paano kan pagsubong nindo? Number 1, pagkaon. Pagkaon. Pag day kita nagkarakan, rimati kita. Pasiguruho na yan na dapat nakasafe iyan. Nakapatos iyan. Nga hindi madumog. Kung tigdigbabaha sa lugar ta, sunod. So mga gamit nindo. So pang mga tigsusulog nindo, kung mapipwede dyan sa harong nindo, igwa ka mo ki bintaas. Bintaas bang apod ka yan? Ngaya so gariki sa mi, igwa ka mo kilaganan kan mga gamit nindo na kung lumangkaw man ang tubig, dahil abuton kan tubig. So mga gagamito nindo. Bako? Dapat arog ka ang permisanan ready. So iba nga ni, babakal ninda. So, ano yan? Mga Durabox ba yan? Na pag nagbaha, maglataw-lataw sana. O silyado. Dahil siya madudumog. Yan ang mga maurag. Tangon yan, ibahan klase na. Manong Siren. Diyos Maria Joseph, iba nangon yan ang panahon. May nagsabi nga ni sa ko, duman niya sa muyang lugar, dahil man niya duman pigbabaha, pero ngunyan pigbabaha na. Iba na. Iba na tabi ngunyan ng panahon. Kaya dahil kita makakampante. Dahil kita tabi mga kampante, tahilinga na po nindo. Ilinga, nabibigla na sa nakita, nabibigla kita, uya na sa tubig, ano nang gibuhon ta, dawa anong gasod ta dyan ki-rescue, dahil naman ki may ma-rescue dyan sa indo. O hanggat may magbuwis nin buhay. O kaya dapat individual, lambang individual sa tuya, may aram kita. Na pwedeng makasalbar kita, may salbar taso sa diri ta, and may salbar taso sa tuyang mga kapamilya. Pabayaan ang mga gamit na yan, ta makukuasanaan. Pero ang importante yun, so
buhay kang tao. O, yan. O, kaya dapat preparado tabi kita. Dahil na kita magpara, arog kaya nga basulon ta sa ano ta. Sukat nga dapat nga su panahon. Dapat nga aram ta na baga nga ta. Nadidetect na baga ngunyan kung may route na panahon. Arog kasuba ko sabi kang pag-asa. O sa masunod na simana, igwasin na kipigbabantayan. O simana pa. O, arog ka ito so ining si Bagyong Enteng, nabutata na sa nakita, tayao na sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Otro aldaw haraniho na sa tuya. Yan na nga ho. Bako nabutata kita. Nabutata. Bigla na sana, yan na ho. Yan na si Enteng. Maray nga ni, tadi po minasaway, digdi sa may parting Bicol. Dahil kita sinamol. Dahil kita tinamaan. Hili nga, nagkabirigla. Dakol suuran na dara. Kaya may mga ibang lugar na lubog pangunyan tabi sa baha. Kaya mas magayon itong ngaya simana pa sana may forecast na and may nahiling na uning ngaya may posibleng ngayang potential ini. Na mabilog raot ni panahon. O di dapat aramta na. Aramta na. Kaya lang pag-arog man kan so iba man, ang gigibo, minarelax. Dahil pa man ngaya. Next week pa man ngaya. Maray ngaya kaya ni magtagay-tagay. Arog baga kita kaya, dahil man nga matamang bagyo ang tuminaklab, nabuyo, uya na. Nagbaha na, nagbagyo na, o bakon natigba. Tabuyong. Salbata ng pahitaya. Maura na pagkagatabi si Raidol, nagpastol kita kang mga estudyante, kang mga musang. FTX kaya nindanganaw. Isus Maria Joseph. Pastor, kangunyan, bastonero kangunyan dyan tabi, 224-24, class 224. Ayos dakol na 224 class 224-24 bastonero ka dyan. Sige, si Enteng po baga Sir Idol, yaon dyan naka-star sa San Carlos. Si Cho Enteng. Si Cho Enteng kaya pasalamat kita digdi sa lalo na digdi sa probinsya kang Albay. Tabata sa mga paraumata. So sa inda pating mga paro ingon niya, nagbuburo nga bunga na. Bata ngaya so ginastos ko ngaya dyan pagpataro ko, inutang ko sa Bombay. Paano kung madisgrasya? Rimati na naman. Kaya pasalamaton pero di kita magkumpiyansa. Sana ining mag-abuto na route naman na panahon sa masunod na simana, arog sana kitong si Enteng. So nanggrilid sana sa daga, dahil tuminama sa daga. Sana sa dagat, okay na ito. Okay na ito. Pero dahil sana magdistroso, arog nga kampi padarapa sa mga paroy, dahil na. Tapos ka na dyan. Pag duminarapa sa paroy, rimati na. So importantihon ang papel kang mga barangay officials. Importante ho noon. Yaon dapat sa pagreparo. And aram po nindo kung ano po ang maray po dyan sa indong barangay. Tayaon ka mo dyan. Dahil nakamog para arasa sa mga chief executive. Ang chief executive, nakulaon ng tigbabantayan. Nakulaon tig-asikaso, tig-reparo. Importante ho, may decision man ka mo dyan sa barangay. And ang pinaka-importantihon tabi, lambang saro sa tuya, dapat may aram. Tadawa, gura no pa dyan ka, gagasod-gasod mo, rescue. Si Sen ma-rescue dyan sa imo, kung dai naman makadasdas yung mga rescuer dyan sa lugar nindo. Ngunyan, pag dai na makadasdas na rescuer, si Saipan ma-rescue sa indo. Dapat igwa po kamong aram. May preparado po kamo dyan ng mga pampalataw man lamang kuta na. Yan mga galon nindo. Ako igwa permi ako dyan.
May lubid ako, na preparado, nakasalot na dyan sa may apod kay ni, nakasabit andyan sa taas. Tako in kaso magbaha. Igwa kong makukuha. Igwa ako ki galon kan tubig na pwede ko gibuna sa salbabida. Importante yun, may lubid ka. Ngunyan sa mga gamit, maski dahil pa nagbabaha sa mga gamit ko, yaon na sa taas. Kaya dahil naman ako kita taas, yaon na sa taas. Pinasiguro ko na. Pinasiguro ko na kaysa oras na makupot-kupot ka, yaon na sa tubig, ay dahil ka na. Ang tubig, segundo sana, sus Maria, Osip, na-experience ako ang kang bumina duman sa mo. Piglalagan ko kilibel so duman sa law kang harong me. Sus Maria, pirapasan ng minuto, masandangaw no so itinaas kang tubig. Grabe, kakaskas. Ano pa man ka na may salbar mo? Ano pa may kasalbar ni mo kayang kung dahil mo isinarangat so mga dapat mong isangat? Dahil na. Pag-arog kang suicide na. Bahala na nga si Batman. Pero kung nakapag-preparar ka, tapos na iplano mong maray, so iba, durumog so iba, ikaday ka na dumugan. Tay ka, preparado ka, and aram mo kung ano ang dapat mong gibuhon. Dapat arog po kayan. Arog po dapat kita kayan. Dahil kita magpara arasa sa satuyang gobyerno. Dakulon ka ng tig-arasikaso. Maray lamang kung ikatulos ka ng inot na i-rescue, kung day makalog dyan sa lugar nindo, bakong tapos subuhay mo, Sir Javier. Yan ay importante hon. Dapat lambang saro sa tuya, may aram. May aram kita pag-abot sa mga arog kayan. Ngunyan dipisil ng panahon. Kaya ito, pigtatakutan ta so grabing kusog kang paros kang bagyo. O ngunyan, maski huruhabagat sa na Sir Javier, ang makatakot nga ni lugod sa tubig. Sa paros day ako takot na maray. Pero pag may tubig na, lalo na pagkabanggi, sus Maria Josep. Dahil kakiibang nahihiling, kudi palibot mo puros na tubig, madiklom pa. Dahil kakan malibo. Dipisilo noon. Mas makatakot ang tubig kaysa paros. Correct nga yan dyan. Dapat, Sir Idol, mag-undergo ng seminar ang mga barangay, ang mga taga-barangay regarding disaster response. Dawa so mga individual na persona willing mag-undergo para madagdagan ng kaaraman ninda about sa mga bagay na iyan. O yung baga. Kaya nakulaon ng papel kang mga barangay officials. Sabi ko na nga ni, bakusa na ini o ngunyan sa nangaya. Kudi dapat puro pa otro cycle of pagtaonin mga seminar, pagtaonin mga training, duman sa imong mga nasasakupan. Pauro otro man sana ini, gariman ini so pagkakantabi, Sir Javier. Gari ini so, pamahaw, pangugto, pamanggi, pamahaw, pangugto, pamanggi, dapat arog iyang kayan. Mga seminar, training, pag-abot sa disaster preparedness, disaster response, kasabay tabi dapat ini, and dapat kayan, aram ang kan lambang individual. Maski basic sa nang basic sa na, pinaka-basic sa na. Yan importante yun. Takundayng aram, masarig talaga. Hanap, oyay na sa mga rescuer. Rescuehanan nindo kami digde. Mari lamang kung kamusta na sa pigre-rescue sa pag-asod nindo, madyan tulos, makaabot tulos dyan. Paano kung day makaabot? Yun yan. Day po kita magsarig sa iba. Dapat may aram kita. Takunday kitang aram, luwas kan sa tuya, Sir Javier, casualty. Malipot-lipot na pagkaagatabi na. Madalom naman digdi sa Manila namin. Igwa pa ki so habaga tabi ang nakaka-apiktar tabi dyan.
Kaya nga tabi ka mo dyan sa Metro Manila namin, dyan dit-dit sa ng oran-oran, tulos. Yun na nga yan, maski deki raut ki panahon, uning habagat. Tabata durumog nan dati sa mga daga, so may mga naglalandslide dyan tabi, so mga pigbabaha, iri nga tabi ka mo ha. So dapat nga sabi, dapat may alam. Pag wala kang alam, posible tabing may magbuwis naman kibuhay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:06 na tabi mga tugang mga kabayan ang sa tuyang Philippine Standard Time. Break mo na kita ha. Sa pagbabalik ta ang iba pa, sarabay po muna kita sa Orasio Imperata. Orasio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:14 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, balik na po kita sa programa. Ang oras pong yan natud po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre mga tugang, ang programang ini asin ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Bursecan Tabaco, si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Sabay tama ng Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Kay Boss Bob, thank you. Yan po mga tugang, mga kabayan, ang katuwang ta sa programa. Maraming salamat po. Ma'am Mercedes Perez, good morning. Mga tagalabnig, good morning tabi sa Indo. Daro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May gusto ka sa kuya, sa
Okay, sige tabi mga tugang, alas 8:16 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kuwanta daw mo ng linya ni PM Tony. Yaon siya dyan sa Bakakay, adi. Makakaulay niya to si Mayor Edsel Villesa. Diyan po sa Banwaan kang Bakakay. Makakasabay niya to si Mayor. Sige, nasa linya si PM Tony. Alas 8:16 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. PM Tony, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. As in, just marahay na pagkaaga sa tuyang mga parantabay. Yes, tama ka dyan, Tabi Sir Mox. Siya ako nakadibis sa opisina mismo ni Bakakay Mayor Edsel Villesa. Tama isi yan, Tabi Sir Mox. Nakaaging aldaw baga or nakaaging mga semana, perming warang tubig ang Bakakay. Ngunyan, isihon ta kung ano so naging resulta, ano so naging naging resulta kang pakikipag-ulay ni Mayor duman sa manehamento kang Bakakay Water District. Sa ining mga bagay na initabi Sir Mox, pinagpapaabot man sa tuya kan mga residentes dito sa Banwaan kan Bakakay, nakunang problema initabi Tabi Sir Mox. Kung naisihan ta na sa paagi ni Mayor Edsel Villesa, nagibo siya ng mga paagi and kinaulay niya so manehamento kan bawad. So igwa naman niya na tubig. Roger, ano tabi sa mo, ilog ko na, ipasa ko na linya kay Mayor Edsel Villesa kan Banwaan kan Bakakay Albay. Sir, good morning po. Si Manny Moxeya po sa Servisyo at Sinriparo. Mayor, good morning tabi sa imo, Mayor. Hello, good morning po, sir. Good morning tabi sa imo, Mayor. Salamat tabi sa oras mo, at least talagang pag mina-interview kami sa imo, pero may katulos na yaon tabi, Mayor. Siyempre baga, kahit puwan na pinayaon ka sa tuyang Banwa, siyempre nakulon ang kahit puwan pagreparohon na dahil pwedeng pabayaan. Iyo talaga, yan ang maurag na servidor kang Bakakay. Talagang maurag magreparo. Mayor, ano ining nangyari dyan sa Bakakay sa water district nindo? Ano yan, napod kan bawad? Kumusta tabi? So, naging problema and ngunyan, ano po so naging solusyon? First lang ang pag-arami ko na may problema sa tubig sa tuyang Banwa na medyo may problema so pinagkukuha pagsusort kang inot na inot ang ginibo ko, kinaulay ko so pinaka-head kang bawad na kung anong inisyatibo nindang dapat nindang inuto na gibuhon ng tubig wala kay puwan na tantawo. Ngunyan, dahil sindang naisip kung anong gibuhon. Ay sabi ko, di ba ganyan ako kita makipag-akuan sa Tabaco Water District? Okay. May mga kaksida duman na pwedeng masubli o marintahan. Kaya pa yung sa Chinese Chamber. Okay. Aram ko ang mga Chinese tobacco, mga umubuot dahil pag naghahagad kita bang automatic makuansinda, minataw na action tulos. Ngayon, pagkakuan po sa kay Engineer Kaliha, automatic man po siya nag-contact mo sa tobacco. Ngayon, kang paghalik ko duman sa bawad, diretso naman ako sa fire, na pagkaulay ko man, aram ko man, magkakayaw kung sakaling ibang halig tabako, pero magkakayaw mag-supply. Kinaulay ko sa tabako, aso Bakakay Fire Station, na kaipuhan matabangan ang tuyang Banwa, ang mga residente, na sobra-sobra sa pangangayip ng tubig. Naman nagduwa-duwa si SFO4 Ray Omega, na day paskon niya ang fire truck. And then nag-augment pa kang tahalin Santo Domingo. Dakula akong pasalamat ng Santo Domingo na ki-operar sa tuyang problema. After that, after 3 to 4 days, so problema kang Bakakay, naresolba ang tulos man. Pagdiman ako, naabutan ko man talaga, pinatrabahoan. So, ano nagitabing ka sa tabi, Mayor, kang so pagka-problema kang bawad dyan tabi sa Indo? Ang kosa ka itong pagkatang problema, so tungkol po sa kung daw na kang kikilat, medyo nagpal so water pump.
Aha. So Parang gari na raot. Oo, yun naraot. And then, nakukwenta niya ako, sabi niya, pag maabot ang piyesta kang Makakay, ano na ka nangyayari? Iyo, na timing patabi mayor na piyesta, no? Di pa bang piyesta? Bago pa. Bago pa magpiyesta, nagka-problema na sa tubig. One week before piyesta, nangyari. Ano na tuloy na ka nangyayari? Sabi ko, pero pangalanta na kung anong kosa talaga kaya. Saan magtubod ko, makuha ng kosa. Iyo. So talagang importante yun pati sa tubig pag mga araw ka na may okasyon. Oo. Maski halimbawa ba, dahil sa lang kuryente, basta ang tubig, yaon. Iyo na nga ni. Iyo na nga ni. May okasyon pa. Yan ang problema. So at least, madali on so reaction man kan so mga pigagadan po nindong tabang. Nagkaigwa kipagsusupply ng tubig. Daradara po. Apo. Go ahead po. Pag dumado ko to sa fire, automatic pag after lunch, pag muna kumalas alas 10, bandang alauna, nagkontulosin na. Very good. Very good. Talagang iyo man talaga yan ang pinaka-solusyon mo na pansamantala. So, at least ngunyan tabi, Mayor, okay na subawad nino? Okay na po, sir. Okay na po. Ay, very good. So, at least duman sa talaga kunday ka duman gigibuho na aksyon, magkakaproblema man hanggang subanwaan kang Makakay. Ay po, dako lang problema talaga po. So, tama-tama. At least, madalion man ining arapudan, ining mga partner ta sa gobyerno, sa Bureau of Fire, talagang arog man kaya, nagtatarabang man yan pag arog ka na pig-request po kang sa tuyang mga kababayan. Ayun po, sir. Po. Very good. So, ngunyan, okay naman, subawad, tabi, Mayor. So, tama-tama ini, pagkakataon mo, tabi, Mayor, na pasalamatan sa mga nagtarabang tabi. Go ahead po, Mayor. Okay po. Ulit po gagawin, Diyos maray na agagyari sa tuyang gawos. Nakulaw kong pasalamat na natapos mangyari sa event ng Makakay na matarayun po na dahil problema. As init na yun, tapos ko yung pasalamatan ang sa tuyang mga kapulisan na so peace and order na ayos tinda ng Bureau of Fire and RSU, mga department heads ng samuyang banwa, mga kapitanes, magayon na sinda na kioperar. Kaya nakulaw kong pasalamat sa inda. Aha, so naging matrayong po tabi. So pagsilibrar dyan kang Karagumoy Festival yan tabi, Mayor Adi? Opo. Nakulaw ko init na init pa. Ay, guwapo po lang. Pinakainot na di ko pwedeng pasalamatan na kunday ang tulong congressman na yan, dahil mangyayari ang samuyang okasyon na ng pinakamagayon. Dahil ko na pwedeng ipadaog at samuyang nilibot ang tulong congressman, si Congressman Joey Salceda, Congressman El Saldico, Congressman Jill Bungalon. Yan tulong pong congressman na yan, nadakulaon ay sila po sa samuyang banwa. Very good, Adi. At least naging makuluro na maray magayunon so pagselebrar kang kapiestahan yan sa Makakay. Di po, magayon ng Daugaring ako tabi, Mayor, na lugaran na makapasyar lamang dyan sa imo. Welcome po sa welcome po. Baysa na, pag nalagalag ako dyan sa lugar mo, mapasyaran ta ka dyan na personal. Ayan po, sir. Salamat to nung tabi, Mayor, sa oras mo. Unless otherwise, sigwa ka patabing pahabol. Go ahead, tabi. Okay na po, sir, ito. Yun lang ito, napakano ko po sa okay. Salamat to nung tabi, Mayor, sa oras mo. Sige, good luck, tabi, giraray dyan, PM. Okay po. Aha. So yan tayo sa mga sa tuwing pagkikipag-ulay kay Mayor Itzel Villas sa Kandunuagan, Makakay. Action man tulo si Mayor, Adi. Roger to that. Siyempre, sabi nga ni Mayor, dahil pwede na ang sa tuwing mga kababayan magtios sa warang tubig, kaya puhan maganto din. Dahil baling yan ang kuryente, tadyan baga sa Makakay, pero may ang kuryente dyan. Pero so, ito kay puhan ang ganda tubig, ito kayo pwedeng pabayaan, dahil ang ganda pwedeng magtirios na warang tubig ang mga tagabanuan kan Makakay. Kaya ayan ang tulos na ginibo ni Mayor Itzel Villas tanganing masolusyon ng tulos, tabi Sir Mox. Ara mo dyan sa 3rd District, tabi PM kang probinsya kang Albay. Bilib ako kay Congressman Didi Cabredo. Duro diretso ang pag-supply niya kitubig dyan sa mga barangay na dahil tiga-abot kang tubig.
Dari araw kayo yan. Dahil po na, bako sa nangyay sa may okasyon. Roger. Maski dahil okasyon, dahil puknatan. Suro si Mana Igwa. Talagang yaon man lang sa iyong pagluparo baga dyan sa after service dito ng Albay. Iyo ta, di pisilo nun baga tabi pag dahil kang tubig. Daday pa man nga ki water system duman sa barangay. So yun na muna ang gibuhon. Magsuplayan tag tubi na malinig na pwedeng mainom. Araw mo pagkatabi may mga lugar na hararayoon talagang pigharukan. Roger. Kaya hindi nga sa banuan kan baka kay ito kaya tulos namin aksyon si Mayor may mga areas talaga dito na halawin sa ka man makuha ng tubig. Iyo manang ganda kaya ito so sa iyang ginibo espersos na masolusyonan tulos ni Tabi Sir Mox. Very good, sige. So, yan Tabi Sir Mox, for the second time around, so sa iyang ginibong concert ni Tabi Sir Mox ang nakaaging Partikang Karagumi Festival talagang magayunon and matuninong Tabi Sir Mox. Iyo, dahil kita nakapasyar dyan vision man kita. Si Rodel Gare naka dyan. Sige, ngurob baga. Sige. Yan Tabi Sir Mox, mga dugang pang informasyon alin sa opisina ni Mayor Edsel Vallesa kan Banuan kan Boracay Albay. Tony Kinisay, Kasarog kang Bicolano worldwide. Thank you so much. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Okay, sige Tabi mga tugang, yan si PM Tony, kasabay niya to si Mayor Edsel Vallesa kang Boracay Albay. Yan ang mga problema kang LGU pag-abot sa tubig. Igwa kibawad dyan sa Boracay. Halos pag talagang ang problema tubig talaga. Dahil bali ngaya daing kuryente, importante may tubig Tabi Isel. Yan ang importante hon, may tubig. May tubig na pangkarigos lamang. At ngunyan baga, martiho naman kita sa buhay. Dahil na kita nakakainom ki tubig na hali sa gripo. Ris buhay, good morning. Artiho na kita. Grabe naman ang pasalita sa buhay. Dahil na kita minainom kan tubig na bako hali sa so nag-agi sa mga machine na pigagaradanda sa mga bakterya. Buta na mag-inom ki pasalihon na kita, permi na kitang bottled water. Dahil na kita nagiinom baga ki ali sa bubon. Na iyo palang so pinaka-importante hon na dapat mag-inom pa lang kita ki mga araw kay itong tubig. Bako so nag-aragi na dyan sa mga machine. Ilinganan nindo. Dahil kang inot na ang panahon baga Tabi Ma Mercedes Perez. Dahil pa man ki mga refilling station na yan. Wala pa man ka yan. Wala pa ka ito ki bottled water. Mainom ka ito hali sa bubon. Minsan nga may ulo-ulo pa. Minsan mainom mo igwa kinag-ihiro. May kiti-kiti. Yan mga pig-inom ta ka ito. Pero hilingangon yan nindo, tapuros bottled water na kita. Grabe ng pasalita sa buhay. Pero madaliong kita maghirilang. Di siya na ngaya mauranan ka sana. Matagistihan ka sana. Nag-abo-abo ka na. Tigkuro kalintura ka na. Maluyan ang sa tuyang resistensya. Dahil kayan. Kaya ang nangyari, yan na. Bottled water na kita sa mga refilling station, rayao na, podkaan, tig-agi na sa proseso sa tubig. Ngunyan, zero bacteria na ngaya iyan. Ang lawas na palan, kaipuan man palan ki bad bacteria. Kaya ang nangyari naman, zero bacteria na sa tig-inom tang tubig, na ninegosyo. May nagninegosyo naman ngunya na kaipuhan mo na patakan so tubig na zero bacteria, kaipuhan mo patakan ki mineral drops.
Maluya na ngaya. Dahil kaya, dahil antig inom ta dahil ng minerals. Asiro bakterya na nga ni. Wala ng mineral ang sa tuyang pig-inom. Hilingan nindo, kaya madalion kitang mag-apod kayo ni. Maghirilang. Pero ka ito, may naiinom kita. Aram mo, ayan pala mga bad bacteria. Kaipuhan man pala ng kanlawas ta. Lalo na ngaya sumay tanlad. Itong pinakapaborito ko. Sumay tanlad. Diyos Maria, osip minagayunon pati ang boses ko ka ito. Yun yung tabi. Alinganan nindo, imbis na libre sa tubig tang tigiinom, tamaharok sa nakita sa bubon. May maiinom na kita. Ngunyan baga, bago kita makainom kitubig, mabakal kita sa refilling station. Gura no, 25 pesos ang galon. Suda kulang galon ito, 25 pesos. Pag nagbakal ka naman sa mga mall o kaya dyan sa mga supermarket, so sa diyuto na buti, 30 piso. Anong pagkakaiba kaya? Kaya nanegosyo kita, mabakalunta na sa tubig na inumunta, ngunyan dahil naman ki mineral sa tuyan tig-inom na tubig, mabakal na naman kita ki mineral drops. Ano itong mga mineral drops? Ang balo-balo man ako, mga tigpapatak baga. Tatay naman niya ki minerals ang sa tuyang pig-inom. Nahiling na nindo yan. Imbis na makatipid-tipid kita dae, talalo kitang nagastusan. Kaya mas magayon manggiraray, so basic kita, balik kita naman sa basic. Daman niya kita maharok sa bubon. Ang pagharok mo sa bubon, dahil mo man nahiling so tigi-inom mo ta, nagiinom ka sa daod. Aram nindo ang daod. So, gibo bagayin dyan sa tiwi, sukuron. Di madiklong bagayan. Pag linagan man kitubig, direkta mong inomon, dahil mo man aram kung malabog, kung igwa ki mga kiti-kiti, kung ano pa ang tigi-inom mo. Tawara pa man ka itong baso. Ang baso ka ito bagol. Pero ili nga tabi sa mga tao ka ito, haraluyo nun sa buhay. Ili nga nangon yan. Mga maoragonan, mga pigkakaraon ta. 40 anyos pa sa na may kanser na. May kanser na. Sa inta nagkakuro ayan. Ako ata duman sa mga pigkakarakanta sa pigiinom ta. Kang kapanahonan luguday kan mga kuro kanser na aday nga ni kay itong appendix ngaya, appendicitis ura. Nagkulog kay tantulak, liwuyan sana, wara. Nagkulog kay tantulak, nagbulad-bulad nagkang kulog kan tulak, iugbasan sana, wara na. Sukulog. O ngunyang pag kuminulog ang tulak mo, bubusion ang tulak mo. No. Ibaw na talaga ganyan. Ang nagkulog ang tulak mo ngunyan, bubusion ang tulak mo. Kaito, mas kigura no nakakulog kan tulak. Dahil man ki mga busi-busi kan tulak. Ngata ka ito, may kanser, Rora. Sabi ni Mambili na Bersilia Dadoy, baka ngayon nasibang tabi Sir Moxio. Kaito, pag nagkulog ang tulak, iyo man sana, iliwuyan, iugbasan. Pero ngunyan baluan nindo magkulog ang tulak nindo. Darawon ka mo sa ospital, busiyon ang tulak nindo. Bubusiyon yan. Ngunyan yan. Kaya ito dahi kaan. Wala kaya ito. Ay lingan ang pangyari tayo ni Adi.
Ayan ang problema ta sa mga pigkakaraon ta. Nagka-problema kita sa mga pigkakaraon ta na kaya. Oh. Kaya ito, mga pigkakarakan, native ang mga pigkakan mga hayop, mga dahon-dahon sa na. Oh. Ngunyan ang pigkakaon kan mga hayop, feeds, may mga chemicals. Tapos kakaunon taman. Napapadali ang buhay ta. Oh, ilinga na po nindo pag na-hospital kung ano-anong mga laboratory test, taram sa doktor, gari ngaya may problema. May nagbubukol ngaya, may bukol ngaya. Gari ngaya may kanser ka. Oh. Kataklan baga nadadiagnose ko niyan kan mga doktor, may kanser. May kanser ka ngaya. Ano na ngayang stage? Nga ta kang inop taday ki mga kuro kanser. Natigbak na lamang kayo ito sa mga pasyente dahil kanser. Ay nako. Oh, kataklan ba gangon yan? Hilinga po nindo na hospital. Ako nga ni ka na hospital ako, sabi kang sa kuyang doktor. Colonoscopy ako. Hiniling so bito ka ko kung igwaki mga nagborokol-bukol. Nirak nin Diyos da. Ay salamat niya tada eh. Iba na ngon yan. Salamat niya tada. Sabi sa ko ni doktor, at least nga nahiling ta. Ang sunod naman kanyang hiling after 10 years. After 10 years siya ako, senior citizen ako, kung buhay pa ako kaya. Kung buhay pa ako. Natubo pala niyan sa pagitan ng mga arugan 10 tao. Kaya ilinga po nindo, may araki pa ngunyan. 30 anyos pa sana may kanser na. Sa intaman nga yan nagkakuroa. Minsan, nga sa lahi. Baga, ngaya pag ang lahi mo ngaya puros ka mo high blood ka man. Iyo baga, story. Aputon kan doktor. Ano ngaya, may lahi ka mong ano? Ay, yung ngaya, sululo ko ngaya. May arthritis nga ito. Hanggang sa makuapo, daradara sa arthritis. May lahi nga ka mong may cancer. Iyo ngaya. Name. Pasa-pasa. May lahi nga ka mong kalbo. No. Ay, napahit yun eh. Namana ko mong palan sa pagkakalbo ko. Namana pala niyan. Ako dahil man kami kikalbo nga, daw ta nakalbo ako. Pero sabi ko, nakalbo ako dahil sa pagpapara programa ta digdi. Bako ko man problema, pigpo problema ko. Dahil sana po yan sa public service. Nakakakalbo palang daya. Pero subako man talaga ngayang kalbo ngayon na so dahil na kinagtutubo. May buhok pa man siya, kaya lang mga manipis. Kumbaga, dahil siyang dahil siya ki fertilizer, dahil siya ki abono. Natural sana siya. Kung sa tinanom, kung sa paroy, ano ito? So nagpupula baga sa paroy. Ano yan? Ano ito? So, pag nagpupula sa paroy, may tungro. No. May buhok man ko ta. Kaya lang, so garitin ng ro. Mamlet yap. Ara mo so tinong ro. Suminapuro labag ang paroy. May paroy man ko ta, kaya lang tinongro. May buhok man, kaya lang manipis.
pangyari tayo niyo. Iyan. Iyan tabi. Kaya sabi kan sa kuyang doktor, ingat na talaga sa mga pagkaon. Kung gusto mo pa ngayang mag-abot sa senior citizen, pero pag nahiling mo sa mga yaon sa hospital na mga may edad na, garihabo mo na mag-abot sa senior citizen. Kari makulugo na sa buhay ngayon nga, sige muna sa nandagot na may makulog ka. Gari gusto mo na, Lord, kunin mo na ako. Makulugo na, may namamati ako, makulugo na. Iyo. Hindi pisilo. Pisilon talaga pag nagurang na. Kaya tabi, iringat na sa natabi kita. Yan, sa mga pagkaon. Number 1, pagkaon talaga. Kaya ako balik na ako sa basic, gulay-gulay sana. Yo. Gulay, sira, gulay sana, sira. Bihira kitang magkarne. Ayun na nga niyan. So karne ang nakapagulpi sa tuya. So karne kung ano-ano ang pigigibo sa tuyang tulak. Yo. Mas magayon sa gulay na perming may tanlad. Yan ang maorag. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 42 minutos tabi, lipas ang alas 8. May naipit pa kitang commercial ha, madali sa natabi. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road,
Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 47. 47 minutes makalipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Siringman, ang oras na yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Burse Cantabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Balik na tabi kita Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pungal daw kita nin Miyerkules Wednesday. Petsa 4 kita kang September taon 2024. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya patabi dyan ang pighalata. Python ta na ini. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Gana da si Ma'am Aruba sa gasod. Iyo. Di daog da sulabnig kasud ma ay kasubanggi sa basketball. Ang gana si Ma'am Aruba. Sige da sugasod ni Ma'am Aruba. Ayan ang gana si Ma'am Aruba. Sa basketball. Sige, sa Mayor's Cup dyan sa Malinaw. Daog da sulabnig kang payahan. Iyo, di sisaypan mga makusog ang team dyan. Yeah. Okay, sige. Dit naman sa ng minuto. Tamang-tama ini. Arog kaining may mga kalamidad. Nata daw kitang mga Pilipino di day nawawara sa barasulan. Yo. Day nawawara sa tuya sa barasulan. Porque ngaya arog kani arog kaya. O di may barasulan. May pigbabasol na ahinsya kang gobyerno. Kung sisay-sisay pa man. Pero yun na nga na yan sa pagsasabi ko dyan na day ka magbabasol kung ika may aram. Kita halimbawa ordinaryo kitang tao, day man kita magpaparaasa sa gobyerno. Nagabos na sana gibuhong kang gobyerno para sa sato. Kaya puan, dapat may aram kita. Arog kaya. Imbis ngaya ko ta nang dahil nagbuwis kibuhay. Kung aram niya so gigibuhon niya, dahil nagbuwis kibuhay. Yo. Arog man sa nangkan. Ngunyan, si Semba basulon mo sa gobyerno. Taday ka man kan masikaso kang gobyerno. Halimbawa sana dyan sa barangay nindo. Halimbawa binaha sa barangay nindo. Sige mon suriyaw na rescue. O si say mon ma-rescue dyan sa imo. Nagabos ka mo, nagsusuriyaw ki-rescue. Tapos pag day ka mo na-rescue,
babasulo nindo sa gobyerno, taday ka mo riniskyo, na may natigbak sa indo. Ayo. Yan na importantihon, so dapat kita lambang saro sa tuya, igwa kiaram. Dahil pagsarig sa gobyerno, taday man kita kan makayang mariparo kaan gabos. Araw kaning may mga kalamidad. So dapat aram ta kung ano ang dapat ang gibuhon. Iyo, sa mga pagrugaring ta, okay lang nga, sa pagrugaring, ang importante yun, subuhay. Subuhay na day dapat may madanyaran. Mga gamit na yan, nakukuana sa na yan. Importante, subuhay. Iyo, yan ang nagkakaigwa kita ki problema pag-araw kaya na nagbabarasulan. Day ko ta kinagadan kung nakapaghanda, kung nakapag-araw ka ini. Minsan kaya kita, lalo na sa barangay, aram tanaman ko ta na sugigibuhon ta, pero nagahalat kita ki go signal. Nagahalat kita ki, ano daw ngayon desisyon ni Mayor? Ano daw ngayon desisyon ni Congressman? Ano daw ngayon desisyon ni Gobernador? Kung aram mo ang sa imong trabaho, dahil ka naman po mahalat pa kung ano ang order. Kung ano ang pigsusugo, aramo. Kung aramo ang mandato mo, aramo ang sa imong papel, bilang ngayon ika ang chairman dyan o ika ang kapitan, sa imo na mismo, mahali ang desisyon. Kasi aramo, kung hanggang saan ang sa imong kapasidad, kung hanggang saan ang mandato mo. So iba kaya, dahil pa man niya si Mayor nagpaapod ki meeting. So, pag dahil pala nagpaapod si Mayor ki meeting, dahil man kamo mahiro dyan sa barangay nindo. Iyan ang nangyayari. Iyan po ang nangyayari. Kaya nagkakaigwa po kita ki casualty. Iyo. Tanahalat pa kita ki desisyon hali sa taas. Na samantalang pwede naman kita magdesisyon. Arog man sana kaya. Dahil pa man niya nagpapod ki meeting. Kaya baga, kada bis na may mga arog ka ini, so mga barangay officials na naghalat. Sige ang haralat. Dahil pa ngayon nagpaapod sa munisipyo ki meeting. Yaso barangay, dahil man naghihiro. Na dapat ko ta na, naghihiro na sa barangay. Taaram din dan sa indang trabaho. Ngunya na meeting, sayang kang oras, huto, imbis na nagpapaibakwar ka na, ara mo man sana kung sisayan dapat iibakwar, ara mo man kung sisay na mga pamilya. Nagtrabaho ka na kuta duman sa imong barangay, huto, nagmeeting ka pa. Pasuro ay baga sa meeting ang lawas. Yeah. Iyo man sana, parehas man sana sumimintingan nindo, kang itinuro sa indo, may mga pigpatraining na ngani ka mo dyan. Kung di mahalat na naman ka mukhang mandato. Ayan ang nangyayari sa tuya. Nata daw yan. Balik sa zero. Na imbis ko ta na habang naghahaloy kita dyan sa posisyon ta, halimbawa dyan kita sa alkaldi ka o ano ka, barangay, ano man na. O kung ngayay ka chairman, barangay chairman ka, kapitan ka, dapat aramo na iyan. Dahil ka na magparaasa sa paapod pa ni Mayor. Tadakol man ng pig-aasikaso, kandakol ang tigariparo kaya. So dapat ang primero, maadesisyon, suyaon tabi dyan sa indong lugar. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si Saytabi ang primerong mahiro, siyempre, sa mga barangay official sa panginginot po yan ni Kapitan o kaya ni Kapitana. Pasko na naman,
kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap ang ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Serbisyo Asin Ripa. Oy, mga tugang, igwana lang po kita ki 3 minutos. Ngunit wala Bago tabi magalas 9, so digdita naman po muna para mentras kaya na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong Miyerkules, petsa 4 kita kan September taon 2024. kailangang lumisan. Nakasabay ta kasubago si Mayor Edsel Villesa kang Bakakay. Kasabay ta si PM Tony. Sa pangaran po yan kan mga taga-suportata digdi kay Madam Maylin. Siyempre sa MBY Dormitory dyan sa Rawis, Legazpi City. Maraming salamat kay Vice Governor Ate Glenn Daong Bongao, kay City Councilor Riner Bursik Antabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malina. Thank you man po sa Kapos Bilo Lotto Outlets kay Busbab dyan sa Tinapi, Poblacion, Malino, Alba. Sa pangaran po ni Dugabos, sa Ma'am Ninya Yao, good morning. Sa mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan. 7 to 9, digdi po yan sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos! Sa araw na Domo arigato. Ringat po kita, bye-bye. Thank you po, ingat! Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Ripa. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World